Sayiva njani? Sayiva njani? Ayisindise ikhamera sanoba yinemali yayo iyasinda. Uba Dakarido. Ah, dangari. Ipha 2026 into kuzaba mnandi yona. Lena, you enjoy it with your industry friends. 6 months. Kanene. Momo, again, whoa, whoa. You look good. You look amazing. Okay, now. Periodic table, give me. Calm down. H2O. Ah. Iron. I H2O. H2O iron. You don't know. Iron. You know. Yes. Your ass is Cora. You are my friends. Yes. Yes. Kala kala ndicrust ndinganifaki. Hayi. Clock it. I-twins. Yeah. So childish. Oh yeah. Bathathe kwekwe man. Nithenge guys, this is family business. Lilifa lethu eli kwakwayimani. Kunjani makunje? Zonkonkonkong. Yazwa lithini? Yalizwa lithini? Yalizwa lithini? Kom kom kom. Zonkonkonkong. Look inhle le color. This color is asidlali namathongo. stunning. Amathongo asidlali. Guys, ukhuluma mosihazikile apha stunning. Stunning. Azibonakala man. Stunning. Kamva. Next place on foot. Turn around. Turn around. Turn around. Zonkonkonkong. Yo, yalizwa lithini? Kom kom kom. Yo. Yibani nezingule kodwa Iba kunobalance. Khangele mntakamama. Ayikavanji imoto. 06. Hi. Nomathongo. Hi. Bye, akhala. But ibhajethi ingavutha ngoDisemba. Suk. Ay, boy. Uze nenye. Abazali. Ngeke. No. Kutya ikhamera kuqala abahlali. Of course. Bye. Yho, Zintle, andifuni ukuyibhala ndixelele le nto le. Izandiphazamisa kuba ke andizuyicacisa le ndlela ndifuna ngayo if ndayibhala. It's been years ndisilwa nobuso bam. Ndihambile kwi-dermatologist ezi about 4, ndibhatala imali ezitshisiweyo. Even yona laa before yakho, laa before bendikusendele yona, bendibhizi ndinama-sessions we-doctor e-highly recommended, ndicela ungayitsho. Besendine-4 months ndihamba kuyo, but ngingaboni niks. Now ndiva Saturday ndidibana nomnye umntu, so and then bese ndimgqibele nokwanyana kudalanyana. Uthi hayibo, abusebuhle ubuso bakho, finally ude wamthola udoctor obukhonayo. I was like, no, ithi ndinike uZintle iiflowers zakhe. Nkosi yam, ndithi no, akusingudoctor, doctor ke this time nguZintle. Ndiyabulela kakhulu, ndiyabulela kakhulu. Yho. Kungoba aleti mosuncola ngoba ndiqhuba i-distance ende ke mosuncola. Cela ke msinsi ube nam ke msinsi kum endleleni ezinde mosuncola, ndlela ezifutshane mosuncola. Ndithetha kakhulu mna nomntwana nto zonke. Ndinika wena mosuncola igunya, ndinika wena mosuncola i-permission msinsi kum. Every day of my life mosuncola, uba ube nguwe mosuncola uthatha mosuncola, ibe nguwe mosuncola owenza ngcono nam mosuncola, ibe nguwe mosuncola, ibe mna ndilandele emva kwakho mosuncola. Ndicela ke Nkulunkulu, ndithanda konke kwabo ube mosuncola ube namandla. Ndicela konke mosuncola to take on mosuncola over my life mosuncola, this car mosuncola. Ndithandaza mosuncola uba ube nam mosuncola, ube nguwe mosuncola oqhubayo mosuncola. In the name of Jesus Christ, amen. Amen. Iyabonana nge yho Monday, Tuesday. Bye. Hey guys, it is your girl Uzinhle Qwemana, intombi yejongazi, kodwa kuwe ndiligeza. You said that right, le ngoma. And if you are here nawe uligeza, noba landulula ngoba apha kusemagezeni. Okay guys, we are going to Durban. So the time is 7:35. So let's rock and roll, baby. Because what? My 2 weeks or 3. So yeah, bye. Badibana emthatha kaloku. Ngenye weekend futhi alone. Ukudlula. The business. Yes, honey. Okay. I am going to play at Highness. Come on now. Come on now. Yes, sir. Okay. Okay. Bye bye, baby. Now what? Bye bye. And then what? Okay, sir. That's where you go. Siqale apha ke. Ngiyayibona mos. Ngiyayibona. Dango. Then this is yeah. Then iview nizayibona kusasa ke sana because ayikho, but yeah, ndim lona ndedwa. Yeah. Trying to find food ke sana lam. And we are back, sana, tired as I am. Go to check. Oh, Ngomso. Yozela yo. Hlama le pizza. Guys, iglasi zincinci senalam anokwazi wathi ukuthula wrong ayibhomele mos. Ngizothatha ezi because uwhite abanaye and uwhite wabo abanaye no touch of silver. Kabuza buhlungu sana. Don't have a choice though. Guys, decided to walk her back. Ngoba ndisiza ni 38 rand. Ngoku ndibuyayo yi 130 something. Ndithi hayibo, sazinikile prices yile Durban July. So I'm walking back. So I'm literally like it be 5 minutes away. Right. Kanye mandithi distance yabo walk, so ndiyawalka ke ngoku. Andiyazi ke laa nto yethu yoba sikhalele iimali ezincinci kodwa sidla ngokukhupha iimali ezinkulu. Like kuqala into yintoni nto. Okay, I guess andiyazi uba i-guess ntoni because funeka sikhuphe iimali ezinkulu siyazikhupha. Ngoku ndikhalela i-130 something ka-Uber kodwa ndigqiba ndithi kokhupha ngoku i-2 point something yesihlangu ne-accessories. Hayi, kule ndawo ndikuyo ngoku ithi 48 rand. Ogqiba 83 minutes. Mama, ubharishe na? Ayinqobe. Emanqobe man. Phina le walk therapeutic. Ake ngoku zimoto ezi sindenzele enzarele. Bendicingile ke into yoqhuba yoza ngemoto apha emall yam, ndaqonda uba admin yopaka, admin yopaka sana lam. Kodwa ndiyafika ngoku guys, now ke. Kuhamba kubona. Ayinoba kanti anditshi le gwam ndinxileyo. Nditsha ukufa qha. Seyithini? Enkosi ndixhakazela already. You understand? The makeup artist. Okay. Danko, baby girl. You're welcome. Andonto ngaphandle kwenu. Ndenze umntu. I love when my hair is done. I love when my nails are done. Being a Come on. Yeah, we rolling. If you are not at the Durban July, where are you? Do we have some ladies in the building tonight? Nothing can come between us. Let me show you how much. Blessed cause you the one, guess it Always no request, woman's about to baby. Baby, baby, Yeah. Hey, yeah. So, hey, Asangi Boni Benjena. Bye-bye. Ukutemu. Eh? Ukutemu. Awukhuzela abantu. Oh, siyavloga. Welcome to Zinhle's YouTube channel. Please like, comment, subscribe. YouTube. That's it. Please guys, please give us up. Let's ask you this thing. I'm not Matthias. I say up, down, up, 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 down. One step, ladies and gentlemen. Are you guys ready for Carla Thompson? Well, Carla Thompson, a sub of 1. Delivery. Yayiva. Adibene. Ndifuna ifika guys, ndifuna ifika. Please, ifa nalo mzimba wakho by December. Ne? Ake ungathi ngohlala kucangwami. Loo nto ndelakhe yakufundisa bendi. Hayi Bawuzo. Wadlula nawe sisi. Baba yini ba? Itele to pedal. Ah, sivumi. Komo nihamba noqwaita nawe. Anayqwaita how many hours did you take? 3 hours. Guys, 6 your top. Wena 6. Ah. Ndizayibona kum lo top. Yes. Yona cabanga ke yabona. Ayizakusona and then Iten. Nozinto. Hayi. Akufanele. Ngabantu lento. I think good driver. Wathi Lwando izawunyibilika ke le nto yakho. Thina kubuka ubuso oko. Ubuhle. Guys. Good morning, guys. Head northwest on Lighthouse Road toward Ridge Road. Good morning, guys. It is your girl Zlikwa Mantombi Jongas kora kundigeza lengoma. This is the end of the vlog ewe. Ngumahambo lona. So ndinesicelo 30K subbies by this month end, and then I will be giving away a detox combo, yummy, which includes the tea and my skin range. So yeah, that's all. I'll see you guys on the next vlog. Comment, share, subscribe, and what, stand a chance of winning the detox combo. So yeah, bye. I love y'all. I do, truly. Kumhambo ke lona. It's 9 hours. Guys, children. Yes. Yeah. Ichomi siyabhatala ichomi mnana. Makabhatale. Xelele. Yes. Ulaji lo. But yabona lethi khona bethi ndiqhaqhile ke khandive. Oh, I don't think. Khona bethi ndiqhaqhile ndayiphungulela kwenye enye imigalo kancinci. Ibhili yabafazi yeyenu. Yeah. Pockets. Sula up. There we go. Thank you.